Pulang di pengoreng ni gelasane ni. Ajak dua, kudu kan tu. Ah, tambah celian tu. Menyang masak ajak dua ditu. Aduk, aduk, jak dua saling ngisi. Ah, aduk tu malu tu. Ah, jadi jangan berdagang. Buahnya jadi anu, orin dia berdagang. Adi sesuak apa isi di sesuak itu? Coba semangka yang kuang tu dah di jemak. Ah. Jadi lah madagang, jadi lelo madagang, mani ngaba képe, képe nah. Ah, iya ngaba pes jadi tu. Nyatur desa. Belanja, belanja. Belanja, belanja. Ayo, belanja. Balik, belanja. Nah, jadi benar keluar. Ada, ada liwat. Jangan lu di tengah. Anggo modal. Nganggo, minta kasih ke asrama. Jadi, saja nak berangkat. Jadi, suwun isuk jelas, sampun liput, teka lempekan sedep. Anu, tak malu di kursi, jak dua malu dini dekat. Dini dekat. Tatak malu, kénten soda ni, jadi sedep ya, pengadaan, ya. Majujuk, anu, majujuk apa nih, Kak? Nah, ya, majujuk. Nah, majujuk. Ya, ya, Kak, kamu ke sini, Kak. Tuh. Nah, ini besok tuh. Dadi sing anu. Nah, sampun saling silang berpandangan. Nah, saling silang daar, saling daar gitu artinya. Nah, berpandangan, berpandangan. Nah. Nah, jadi luwung rasan saté ini gitu ya. Nah, coba. Nah, binang Kak, ini suba nyemak, suba nyemak, guys. Nah, sampun. Nah, di situ nama lu. Iya, nih. Ah, iya, nih, jadi bang, ya, ya. Aduh, cara maru angkat. Angkat, mangkat ke bawah. Tipak ngomong ngelapor, malu tinggal kamera, nih. Ah, ngelapor. Saring silang. Ah, patuh jadi bangun, Kak. Ada-ada. Ya, ben cepok ngelapor, ben cepok. Ah, apa benah bela, jebangi malu ya. Ah, nah. Nah, sampun. Nah, puput sampun inggih pamargi dué. Nah, panglantur raris gema ka parajaan malu. Tanem kunyit ajak kadiné. Ah, sing ada kliang ajak bendésa né to, Dek. Nah, durung banggiang sampun. Jani semua malu tanem kunyit ajak kadiné. Mara jebos, ya rauh Pak Bendésa jak kliangé ditu malu menghadap rauh raris ka widi widanané sapunika. Nah, né, jang malu rauh ditu malu kemajak. Puput sampun dengan pamargi pasakapan pekalang-kalang. Kunyit, kunyit ajak apa, Beli? Keladi. Keladi. Yén itu Amén Loki. Baik, tuh, Pak. Mulai ada Cukra, tuh. Oh, ada Cukra. Singgih sapangrauh titiang iriki ring ajeng Palungguh Cokor I Ratu. Tinggal raja. Sujatiné kawéntenan titiang Ratu Déwa Agung, santukan titiang ninggal puri titiang rauh mriki tangkil. Puri Kareng Yaya Indu. Duaning titiang kapikedehan pisan antuk reraman titiang. Iya. Sang pejati karma ya. Tan suadianing ati. Kula Kawéntenan titiang puniki wantah sang kula wiakti. Sangkaning sané mangkin manggihin titiang Palungguh Ratu Sang Prabu. Sang Prabu. Swastiastu, Mangku.